Turi kuwa kane tariki 17 Werurwe 2022. Ni umunsi wa 76 w'uyu mwaka. Bivuga ko hasigaye iminsi igera kuri 289 kugira ngo uyu mwaka tuwusoze. Uyu munsi ahahise. Ese ni biki byabaye kuri uyu munsi mu myaka yashize? Itariki nk'iyi mu mwaka w'180 Marcus Aurelius, uyu yari umwami w'abami w'ubwami bwa Roma, yitabye Imana afite imyaka 58. Uyu afatwa nk'ikimenyetso cy'imyaka y'uburumbuke mu Burayi bw'uburengerazuba mu gihe cye. Itariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1766 abakoloni b'Abongereza bakuyeho Stamp Act. Stamp Act yemezaga ko buri gicuruzwa cyose cyinjiye muri Amerika cyagombaga gusoreshwa n'Abongereza. Inteko ishinga amategeko y'Abongereza iri tegeko yarikuyeho, ariko ihita ishyiraho irindi ryavugaga ko leta zose zari zikoronejwe uko ari 16 zose zigomba kuguma mu bugenzuzi bw'Abongereza. Tariki 17 ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'1776 ingabo z'Abongereza zari zimaze gutsindwa, zahunze ziva muri Boston zerekeza muri Nova Scotia. Ingabo z'Abongereza icyo gihe zari zitsinzwe n'ingabo zari ziyobowe na General George Washington, waje kuba perezida wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki gihe zitsindwa hari mu ntambara yo gushaka ubwigenge bw'Abanyamerika, American War of Independence, cyangwa se abandi bita impinduramatwara y'Abanyamerika, American Revolution. Itariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1799 Napoleon Bonaparte n'ingabo ze bageze ku cyambu cyo ku nyanja nto ya Mediterane cya Jean d'Acre. Gusa ubwato bw'intambara bw'Abongereza buhagarika ingabo ze, ntizabasha kwigarurira uwo mujyi uri ku cyambu cya Jean d'Acre. Tariki 17 ukwezi kwa gatatu mwaka w'1861 nyuma y'imyaka 10 y'intambara muri leta nyinshi zari zigize icyo twakwita Ubutaliyane, kuri ubu inteko ishinga amategeko yabyo yemeje ko Ubutaliyane kugeza ubu ari igihugu kimwe. Italian unification yari igezweho nyuma yo gutsinsura ubwami bwa Autriche na Hongrie bwari bufite nyinshi muri izo ntara. Tariki 17 ukwezi kwa gatatu mwaka w'1886 abirabura b'Abanyamerika bagera kuri 20 bishwe mu cyiswe Carrollton Massacre muri leta ya Mississippi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mwaka w'1891 ku itariki nk'iyi ubwato bw'Abongereza Utopia bwasekuranye n'ubundi bw'Abongereza nabwo bwitwaga His Majesty Anson mu kigobe cya Gibraltar. Utopia yarohamye nyuma y'iminota 20 iyo mpanuka ibaye. Tariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1905 Anna Eleanor Roosevelt, umwishywa wa Perezida Theodore Roosevelt, yashyingiranwe na Franklin Delano Roosevelt, nawe wabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika imyaka igera kuri 12 yose. Uyu Franklin Delano Roosevelt yabaye perezida wa Amerika muri manda 3. Icyo gihe ku nshuro ya gatatu yatowe igihugu cye kiri mu ntambara. Abanyamerika bafashe umwanzuro wo kumugumishaho kugira ngo babanze bashyire intege zabo zose ku ntambara barimo barwana n'Abadage ndetse n'Abayapani mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Mwaka w'1910 Campfire Girls yarashinzwe mu gace kitwa Lac Sebago muri leta ya Maine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Campfire Girls ryari ishyirahamwe ryarihuriyemo abakobwa bose hatitawe inkomoko yabo, uruhu rwabo ndetse n'imirimo bakora. Itariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1914 Abarusiya bongereye igisirikare cyabo kiva ku basirikare 460,000 ingabo zabo zigera kuri 1,700,000. Itariki nk'iyi mu mwaka w'1924 indege enye zitwaga Douglas z'igisirikare cy'Abanyamerika zavuye muri Los Angeles muri leta ya California zijya mu rugendo rwo kuzenguruka isi yose. Zibikora inshuro imwe zidahagaze ahantu hamwe ndetse zitongewemo n'amavuta. Itariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1942 Abanazi batangiye kujyana Abayahudi mu nkambi ya Belsen mu Budage.
Tariki 17 Werurwe mwaka 1944 indege z'intambara z'abanyamerika zarashe ibisasu byinshi ku mujyi wa Vienne muri Autriche mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Tariki 17 Werurwe mwaka 1959 Dalai Lama wa 14 yahunze Tibet yerekeza mu Buhinde. Uyu Dalai Lama asanzwe afatwa nk'umuyobozi w'icyubahiro mu by'idini ndetse n'ubutegetsi mu gace ka Tibet. Gusa kuva aho leta y'abakomuniste mu gihugu cy'Ubushinwa yagiriyeho, aba bagabo bamaze guhunga inshuro nyinshi cyane. Uyu wahunze mwaka 1959 Dalai Lama yari uwa 14 uhunze Tibet yerekeza mu gihugu cy'Ubuhinde, aho naho hari imyemerere y'Ababuddhism, dore ko uyu Dalai Lama abahagarariye imyemerere y'Ababuddhism mu gace ka Tibet. Mwaka 1961 ku itariki nk'iyi, Amerika yongereye inkunga ndetse n'abatekinisiye mu bya gisirikare yahaga igihugu cya Laos. Tariki nk'iyi kandi mwaka 1962 Abasovieti basabye leta y'Abanyamerika gukura ingabo zayo zari muri Vietnam y'Amajyepfo. Icyo gihe yari ihanganye na Vietnam y'Amajyaruguru mu ntambara ya Vietnam. Itariki nk'iyi kandi mwaka 1966 ubwato bwo munsi y'inyanja bw'Abanyamerika bwavumbuye igisasu cya hydrogen cyari cyaraburiwe irengero mu nyanja ya Mediterane. Tariki 17 ukwezi kwa gatatu mwaka 1970 igisirikare cy'Abanyamerika cyahannye abasirikare 14 bagize uruhare mu bwicanyi bwabereye muri Vietnam, My Lai Massacres. Tariki nk'iyi kandi mwaka 1973 imfungo z'intambara za mbere zararekuwe muri Vietnam, muri Hanoi Hilton. Hanoi ni umurwa mukuru wa Vietnam. Itariki nk'iyi kandi mwaka 1985 Perezida Ronald Reagan yemeye gukorana na leta ya Canada mu bushakashatsi kuri acid rain. Kubiza ubutabire, acid rain ni imvura ibirimo acide ndetse igira byinshi cyane yangiza ku bimera ndetse n'abantu muri rusange. Tariki nk'iyi kandi mwaka 1992 ufatwa nk'umunsi w'amateka mu Banyafurika y'Epfo. Icyo gihe leta y'abazungu yatoreye ikurwaho rya apartheid, ivangura ryabaga rishingiye ku ruhu. Ese ni bande bazwi bavutse tariki nk'iyi ngiyi mu mateka? Mu mwaka w'1828 havutse Patrick Lickebourne. Patrick Lickebourne yari umujenerali muri za leta zari zarigumuye kuri Leta z'Ubumwe za Amerika zaranze ikurwaho ry'ubucakara. Izo leta zikaba zari ziganje mu majyepfo ya Leta z'Ubumwe za Amerika. Tariki 17 ukwezi kwa gatatu mwaka 1902 havutse Bobby Jones. Bobby Jones yari umukinnyi w'umunyamerika ukomeye cyane mu mukino wa golf. Itariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1907 havutse Miki Takeo. Miki Takeo yabaye minisitiri w'intebe w'Ubuyapani guhera mu mwaka 1974 kugeza mu mwaka 1976. Tariki nk'iyi kandi mu mwaka 1972 havutse Mia Hamm. Mia Hamm ni umugore w'umunyamerika wakinaga ruhago ku rwego rwo hejuru. Ku itariki nk'iyi kandi mu mwaka w'1997 havutse Katie Ledeck. Katie Ledeck ni umukinnyi ukina imikino yo koga watwaye imidari 10 ya Olympique. Muri iyo midari 10 ya Olympique yatwaye 7 ni ya zahabu.